Piancilna a lian 42. An taw dingin Joseph sanggamte Egypt ah pai. Egypt ah an a omna thu Jacob in a theih ciangin a tate kiangah, "Bang hangin khat le khat ki-en-en mawk na hi uh hiam? Egypt ah an om hi, ci-in ka za hi. Eite si loin i nuntak nadingin paisuk unla, ei a ding an va lei un," a ci hi. Tua ahih ciangin Egypt ah an lei dingin Joseph sanggamte 10 paisuk uh hi. Ahi hangin Jacob in Joseph sanggampa Benjamin a sanggamte tawh paisak lo hi. Bang hang hiam cihleh ama tungah siatna tungkha ding ci-in lau hi. Kanaan gam sungah kial tung ahih manin a hong pai dangte tawh Israel tapate an lei dingin hong paikhawm uh hi. Tu-in Joseph pen tua gama ukpa hi a, gam mi khempeuh tungah an a zuakpa amah ahi hi. Joseph sanggamte hong pai-in a maitang uh leilam ngatin ama mai-ah hong kun uh hi. Joseph in a sanggamte a muh ciangin thei a, ahi hangin amah in midang bangin bawlin amaute tungah khauh pau hi. "Koi pana hong pai na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "An lei dingin Kanaan gam panin hong pai hi ung," ci uh hi. Joseph in a sanggamte thei a, ahi hangin a sanggamte in amah thei lo uh hi. Joseph in a mangin amaute a mat khitna a phawk hi. Amah in amaute kiangah, "Note thukan na hi uh a, hih gam thanemna a en dingin hong pai na hi uh hi," a ci hi. Amaute in Joseph kiangah, "Hi lo hi, Topa aw, an lei dingin na nasemte a hong pai hi ung. Kote khempeuh mi khat ta ka hi uh hi. Kote a thutak ka hi uh a, na nasemte thukan hi lo uh hi," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Hi lo hi, hih gam ginat lohna a en dingin hong pai na hi uh hi," a ci hi. Amaute in, "Ko nangma nasemte sanggam pasal 12 ka hi uh a, Kanaan gam sungah mi khat ta ka hi uh hi. A moi pen tu laitakin ka pa uh tawh om a, khat pen om nawn lo hi," a ci uh hi. Ahi hangin Joseph in amaute kiangah, "Note tunga kong gen bangin a man mah ahi hi. Note thukan na hi uh hi. Hih thu tawh note hong kithei ding hi. Faro a nungta ahih mah bangin na sanggam moi pen uh hih lai-ah hong pai kei leh hih lai mun panin note na paikhia thei nawn kei ding uh hi. Note sungah thuman om hiam ci-in a kimuh nading, na thugente uh a kitel nadingin note thong sungah na om laitakun note khat kisawl unla, na sanggampa uh hong paipihsak un. Tua ahih kei leh Faro a nungta ahih mah bangin note thukan na hi taktak uh hi," a ci hi. Amah in thong sungah ni thum sung amaute a koih hi. A ni thum ni-in Joseph in amaute kiangah, "Keimah in Pasian zahtak ka hih manin hih bangin gamta un. Tua hileh na nungta ding uh hi. Note thuman mi na hi uh leh thong sungah na sanggamte uh khat omsak lai unla, a dangte pai-in na innkuan uh a gilkialte adingin an pua unla, na sanggam moi pen uh kei kiangah hong paipih un. Tua ciangin na kamgente uh kitel ding a, note na si kei ding uh hi," a ci hi. Amaute tua bangmahin gamta uh hi. Tua ciangin amaute khat le khat in, "A taktakin i sanggampa tawh kisai-in eite i mawh hi. Amah in eite kiangah hong thum napi-in eite in a thu i ngaih loh ciangin amah a lungkhamna i mu hi. Tua thu hangin hih bang lungkhamna eite tungah hong tung hi," kici uh hi. Reuben in amaute dawngah, "Tangvalpa tungah khial kei un ci-in note tungah hong gen hi lo ka hi hiam? Ahi hangin ka thu nong mang kei uh hi. Tua ahih ciangin tu-in ama sihna thaman eite tungah hong tung ahi hi," a ci hi. Amaute kikalah kamphen khat om ahih manin Joseph in amau paute a tel lam amaute in thei lo uh hi. Tua ciangin amaute kiang panin Joseph kihei-in a kap sim hi. Tua ciangin amaute kiangah hong pai kikin amaute hopih hi. Amah in amau kiang panin Simeon la-in amau muhna ah amah a hen hi. Joseph sanggamte Kanaan ah ciahkik. Amau ipte antang tawh dimsakin a van sung uh ah amau sum ciat koih kikin lampi-a a nek ding uh an a piak nading Joseph in thu a pia hi. Tua bangmahin amau adingin kihihsak hi. Tua ciangin amaute in a late uh antang suanin a paikhia uh hi. Amaute khat in a giahna panun a lagan an pia dingin a van a suah leh a van gongah sum mu hi. Amah in a sanggamte kiangah, "Ka sum kikoih kik hi. Hih lai-ah ka van gongah na om," a ci hi. Hih thu hangin amaute lungsi uh a, lingin amaute khat le khat ki-en uh a, "Pasian in eite hih bangin hong bawl a bangci thu ahi hiam?" a ci uh hi. Kanaan gamah a pa uh Jacob kiang a tun uh ciangin amaute tunga thupiang khempeuh gen uh a, "Mipa, tua gam topa kote tungah hong khauh pau-in tua gam thukanin kote hong ngaihsun hi. Ahi hangin kote in ama kiangah, 'Kote thuman mi ka hi uh a, kote thukan ka hi kei uh hi. Kote pen ka pa uh tapa sanggam pasal 12 ka hi uh hi. Khat pen om nawn lo a, tu laitakin a mawi pen Kanaan gamah ka pa uh tawh om hi,' ka ci uh hi. Tua ciangin tua gam topa in kote kiangah, 'Note thuman mi na hihna uh hih tawh ka thei ding hi. Na sanggamte uh khat kei kiangah nusia unla, na innkuan gilkialte adingin an tang la unla, ciahkik un. Na sanggam mawi pen uh kei kiangah hong paipih un. Tua hileh note thukan hi loin thuman mi na hihna uh ka thei ding a, note kiangah na sanggampa uh hong khahin hih gam sungah omin na na sem thei ding uh hi,' hong ci hi," ci-in a gen uh hi. Amau vante a suah ciangun a milip un a sumte uh a van sung ciat uhah na om hi. Amaute le a pa un amaute sum kihente a muh uh ciangin lungkham uh hi. A pa uh Jacob in amaute kiangah, "Ka tate tawh kei nong kikhensak zo uh hi. Joseph om nawn lo, Simeon om nawn lo, tu-in note in Benjamin na la ding uh hi. Hihte khempeuh kei tungah hong tung khin hi," a ci hi. Tua ciangin Reuben in a pa kiangah, "Na kiangah amah kong paipih kik kei leh ka tapa nihte thatin kei hong ap in, nang kiangah amah kong ciahpih kik ding hi," a ci hi. Ahi hangin amah in a sanggampa si-a amah bek om ahih manin, "Ka tapa in note hong zuisuk lo ding hi. Note pai nading na khualzinna uhah ama tungah siatna tungkha zenzen le khangham khit nungin dah lua-in ka si ding hi, a ci hi.